Ачи бон мӕ фӕндуй сумахӕн радзорун, цӕхӕн ниуӕзтӕ ӕнгъезуй хӕдзари скӕнун. Ниуӕзтӕ нуртӕккӕ уойбӕрцӕ берӕ уӕййаг ес, ӕма чи нӕ хузӕнцӕ, фал пайда ба нӕ нцӕ гасӕй. Хӕдзари ке скӕнайтӕ, е байуодзӕй хӕлар ниуӕзтӕ. Е ӕй къумӕл. Къумӕл ӕй хъӕбӕр ӕнцон фицӕн, дӕ къохи ка ес, уонӕй дӕ кӕд искӕнун фӕндуй, уӕд. Бӕгӕни ба ӕй зӕнфицӕн. Уобӕл ба гъӕуй еу дууӕ бони рахъиамӕт кӕнун, уой туххӕн байун. Ӕз бон бадех кӕндзӕн къумӕл, мӕ мадӕ куд кӕнуй, мӕ нанайӕ куд кодта, хе уой. Ба мӕ фарстонцӕ кадӕртӕ ӕма райхӕссӕн нети размӕ дӕр. Аллихузти ӕнгъезуй кӕнун, фал ӕй ӕз атӕ фӕккӕнун. Басыгътан дзоли кӕрститӕ мӕнӕгъатӕ тебе. Уой фӕсте ба ӕртӕ литри дон нивгӕдтан, кӕми фитджан къумӕл дзаумауи. Сугъд дзолтӕ мӕнӕтӕ донмӕ никкалдтан ма сӕ рафитджинан, ку райрайа, уӕд еу дӕс минутти сабур артбӕл цӕмӕй ма скӕла. Райфӕлсугътан, ӕрцӕттӕ кодтан сӕкӕр, еу агувзӕ ӕма дрож пакмӕй, еу чайцумӕн едуг. Мӕхецӕнӕй исистан, рауазал кодтан, рамӕтъӕл кодтан нӕ къумӕл, ма исӕзманстан сӕкӕр ӕма дрож. Хеудта сӕ баеу кодтан куртадӕй уӕд ӕма сӕ сӕзманстан. Тӕвдӕй не нгъезуй, уӕд нӕ къумӕл, нӕ къумӕл ракъуру уодзӕнӕй. Къумӕл Хе уотӕ. цӕттӕ ӕй. Исонмӕ ба исӕнгъездзӕй ӕма хӕларӕй ниуазетӕ.